Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar sahabat sekalian? Balik lagi dengan Fikri di channel yang pas. Channelnya tempat saya nge-review barang-barang yang pas banget buat kamu semua. Beli laptop baru bukan satu-satunya solusi untuk ngatasin kebutuhan kamu terhadap kinerja laptop yang lebih mumpuni. Kadang-kadang upgrade jadi salah satu solusinya. Nah, di video kali ini saya pengen ngasih satu proses upgrade, di mana di sini ada sebuah laptop yang bakal saya upgrade dengan tambahan SSD dan RAM. Laptopnya sendiri jenisnya adalah Asus, serinya berapa ya? Oke, X441UV. Nah, Asus X441UV ini bakal kita upgrade pakai RAM tambahan. RAM-nya kita bakal jadiin dia udah basicnya i3 Gen 6 kalau nggak salah, dan sudah pakai discrete grafik 920MX. Kita bakal ganti RAM ya, yang tadinya standar 4GB jadi 8GB, dan harddisknya kita bakal ganti jadi SSD. Gimana performanya nanti setelah kita ganti? Kita cek. Oke, ini kondisi si laptopnya sebelum kita upgrade ya. Nah, jadi dia pakai RAM-nya 4GB dan prosesornya kita cek di sini adalah kita dapetin dia lumayan ya, CPU-nya kepake 100%, memorinya dia lambat lah gitu. Oke, prosesornya di sini masih kita dapetin Intel i3 generasi 6 dan memorinya 4GB. Nah, dia masih pakai hard disk dan dia GPU-nya sudah Radeon ya, Nvidia GeForce 920MX. Nah, kita lihat aja di sini ya lumayan sih. Untuk buka tadi kita buka Task Manager aja udah lumayan. Oke, sekarang kita buka Chrome. Kerasa lah ya, lumayan nih buka Chrome. Oke, ya kira-kira segitulah waktu yang dibutuhin untuk buka Chrome, buka Task Manager. Kita lihat nanti setelah di-upgrade jadi seperti apa. Oke, ini sobat sekalian, langsung aja kita upgrade. Ini udah saya siapin. Ini ada satu SSD yang sudah saya clone. Jadi sistem di X441 ini udah saya clone ke dalam SSD ini, dan ada satu buah RAM DDR4 8GB yang bakal kita pakai untuk nanti dipasang di sini. Kita bongkar dulu ya.
Oke, lanjut. Oke, nah ini kalau udah kebuka, di sini ada kabel 2, dicopot. Nah ini yang satu keyboard, yang satu ini keyboard, yang satu lagi touchpad. Oke, copot. Yang ini touchpadnya. Oke, sebentar saya kasih lihat. Nah ini ada kabel touchpadnya, dicopot juga. Oke, jadi bisa dibuka. Oke, ini bagian dalamnya. Ini yang bakal kita ganti harusnya. Kita bakal ganti jadi SSD. Oke, kita buka dulu. Kita ganti ya dengan SSD yang sudah kita persiapkan. Nah, jangan lupa sebelum diganti, kalau emang pengen sama ya SSD-nya di clone, harusnya di clone dulu ke SSD. Oke, SSD-nya udah siap untuk kita pakai dan kita pasang di sini untuk gantiin hard disk, tapi kita nggak pasang dulu karena kita bakal ganti dulu RAM-nya. Nah, seri ini yang perlu kamu tahu adalah RAM-nya dia nggak ada di sini, jadi kamu nggak bisa lihat di sini, dia ada di sisi bawahnya. Jadi ini harus dibuka dulu nih satu-satu. Jadi apa ya? Diperhatiin dulu. Ini kita benar-benar harus ngebongkar untuk ganti RAM-nya. Jadi pertama kita buka dulu ini, kipasnya kita buka. Oke. Nah, dia slotnya di sini. Oke, jadi
RAM dia 4 GB bawaan adalah onboard. Kita bakal tambahin lagi 8 GB jadi 12 GB. Mana tadi? Ini kotor banget ya. Heatsinknya kotor banget, kita bersihin dulu. Oke, langsung aja kita pasang. Ini RAM-nya udah disiapin. Dikit lagi. Oke, kita cek sebentar. Nah, ini udah bisa kelihatan kan bedanya. Tadi kita buka Task Manager segitu susahnya, sekarang langsung kebuka. RAM-nya sekarang ada 12 GB. Disknya sudah pakai SSD. Oke. Ya, mungkin saya nggak usah buka banyak-banyak ya, tapi dari sini aja udah kita kelihatan banget perbedaannya. Tadi kita buka Task Manager segitu susahnya, kita buka Explorer susah, kita buka yang lainnya susah. Ini smooth aja. Tadi dengan SSD harusnya kita ganti sama SSD dan RAM-nya sudah kita upgrade jadi 12 GB. It's good, terasa lancar banget. Jadi ya, kalau untuk teman-teman di luar sana yang memang tidak mungkin kan untuk beli laptop baru, tapi laptop lamanya masih memungkinkan untuk di-upgrade, why not? Oke sobat sekalian, itu tadi proses upgrade dari laptop Asus X441 UV, dimana dari upgrade dengan ganti SSD, walaupun masih SATA ya SSD-nya 2,5, sama upgrade RAM didapati peningkatan performa yang lumayan lah. Jadi siapa tahu itu jadi solusi salah satu di antara kamu di luar sana yang memang lagi butuh peningkatan kinerja laptopnya tapi budgetnya nggak memungkinkan untuk ngambil laptop baru. Oke, saya pikir undur diri. Mudah-mudahan informasi yang manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.